Kei te werohia ngā rangatira Māori o te motu kia whakapuaki whakahē rātou e pā ana ki te waipiro ka horohororētia e ētahi mō te haurangi tonu atu. I kōrero atu a Rapaera Tāwhai ki ētahi o ngā rangatira nei, me te pātai atu, āe rānei ka kawea ake e rātou te wero. He wahine kāore i te whakamā ki te kōrero i ōna whakaaro. The statistics clearly clearly state that we many of us are very much in love with alcohol and that it is detrimental to our health and to our future. I waenganui a Kahurangi June Jackson i tēnei minena i te Whare Paremata inanahi, e akiaki ana i te kāwanatana ki te whakarerekē i nā ture waipiro E whakahau ana hoki i nā rangatira Māori kia maranga ake. Of course there's a lot of people out there that should be taking this responsibility. The, where, our, where our people go in the future is very dependent on the leadership that we are providing today. But we're all worried about ourselves and not worrying about anyone else. Tērā hoki te tautoko a te Kāwana Tianara o mua. I think that there is a case for a number of significant Māori to meet and to issue a statement about the incidence of heavy alcohol drinking amongst Māori and to put out there a clarion call and an indication of how serious this is. Kei te whai nā rangatira ā-iwi i te karanga. Nā, e tika ana ngā kaiārahi iwi pēnei i a au nei ki te tū, ki te whiua ēnā momo mahi i te, i te kai rama. Kei reira mātou e mahi tahi ana i ō mātou nei whānau kua uru atu ki tērā tū kai. Kua rongo mātou i tō rātou nei tangi, i reira mātou e awhi nei. And I would like to think that they have included that because without their people they are nothing. Ko te tono kia whakapikingia ake te utu me te pakeke inu i te waipiro, kia whakaitia hoki nā wāhi hoko waipiro. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.